Mamedi ra feta lesome le metso e mmedi ka morago ga ya bobedi mme kwano mohaleng se re fumaneng ntate Matshisetsa mofo mobe o utlwana wa reng Mokoena tate ga o moera phutsela tsong ka jeno ntate ke a lemoga go ntse le kerekeng ba le ha ntse gape tate ditaba ke tsena tsa go lebella dikgetho kana ntate Celsius mogolwane wa ka gore ka tla gore ke shebe hantle gore na tsena tsa bona tsena di seke tsa tloa tsa tsama ka mokgwa eno ga di a lebellwa ka teng empa ntate Basotho ntate ba sentse ba o amohetse le gona go phutsela tsong go fela maikutlo ntate gore na a batho ba bang a re ke mmuso o thontse ntate Mosisi di go lebella dikgetho Celsius na go jalo haeba ha go jalo go ileng gona ke go fe Mokoena Kan ke mpeke ke le se go ditaba tsa puso ga di punta le shaka o di ke la go tsaya go se re ke go re se tshaba e be di sona go bane go ke la go le go ka motso se ke be hata go ya se go na go se tsime ka ke se mora ya fala mane tse mongla ditaba ne Dr. Msiki ha sha lo sa ditaba tsena tsa ha yenda mme ha hona ma a thitseng taba ya go feta le di minutes ke a pele tate ya bobedi ke rata go di o go potsa go le ka tsela tsa le ka le la mashaba ba ne ke le motlatsi wa le kona hona ke le mo go na le ka se le go ya ditaba tsa matshabi mme ke rata go di ke fane ka e boya ka o di taba ena ya ntate go na le ntho di tswang ba le tsedi ba di photo ba mo kgatho wa Afrika o sa kenino ntho di tswa AUEON into South African Union Election Observation Mission ke taba e ka hare go tsamaiso ya mokgatlo wa African Union mme batho bana ke batho ba kgethwang gore ba ilo lebella kgetho dinate tse tshwarang kgetho mme ba ya fetolana ka go latela go bona motho o tla nageditseng sebakeng se feng se batla go etsa motlhala o phelang dikgetho tsa lafatsadene tsa kgwedi e ya selemo se fetileng ya Mei tsa Afrika Borwa go ne go kgethuwe motho ya tlhagang godimo kwana Kenya e le ntate president ya mefeng ntate Uhuru Kenyatta yenda dikgethong tsena tse tlhakanang tsena tse African Union ya re jala re rile godimo Kenya kwana re tloela tlase Afrika e tlase e leng sakate mme re tlang ka pakane ka Mosisi ditaba tsena tsa go kgetha motho a etella pele moifo go ba lebeledi ba dikgetho di la African Union e etswa go ipatlisiso le molao o bitswang the African Charter on Democracy, Elections and Governance wa selemo sa dikete tse pedi le metso e supileng go boetse gape go kgethwa go ipatlisitse dintho bitswang African Union Declaration on the Principles Governing Democratic Elections in Africa. Yana ke a dikete tse pedi le metso e mmedi yona e tataisa African Union ke ntho bitswang African Union Guidelines for Election Observation and Monitoring Missions le yona ke molawana wa dikete tse pedi le metso e mmedi ha
go se go etsa ke tsena motho a ditsa go dula fiwang community e leng chairperson ya African Union Commission a sebetsa mmogo le ba lefapha la democracy ka hare ho African Union le ba dula ka kgetha mo etapele hobane go latela molao ona go ke motho ya kgetha yo ke la ebile president ya mahleng ke magolo ya behleng motho ya ba le tona le matšhabeng la mehleng kapo motho wa mogolo go tlisitseng ya ditaba tsa puso ke batla etsa masala go no ka nna ga nkua moara ka disopo tutu ke gopola tse go tsa nkua ka nako e ena ha a kgetha motho ke batla ena ya ba batho ba emanela ena ha motho a kgetha naha eo motho a tswang ho yona ha e bapale karolo ya leso ke batla ho phetha ka bae ha o kgetha motho ena ha o kgetha ka tsamaiso mmuso wa Lesotho ha o na karolo eo o e bapalang ka tsena empa African Union e ka etsa thokhong purchase go ba tsebisa hore ka hara dibuka lona re go bue e ntshwaretseng ke ena empa hore a o kgetha ebe o tla tsi mmuso wa Lesotho le bona mang a enda ka ka lengwe ho handile mo empa ke bolelle e nngwe hape e kgolo ditabeng tsena tsa kgetho ya mookamedi wa malefulu a dikgetho African Union e a tseba e tsebile pele ke magolo matrana a ba teng e tsebile pele menti wa feteko ka moo emedi wa Lesotho Ethiopia gore Lesotho le na le tonakgolo tse promotseng tse tlase ke tonakgolo Mososidi ke tonakgolo Thabane ke tonakgolo Maduro enda mmuso wa Lesotho o tlotse ka go bua ba ka kgetha ke African Union ha e gafa gore e mongwe wa bona a ka ya go tswela pele moifo wa mme ke be ko hlokomedisa gore moifo wa dikgetho ga se ona fela eo bana ba bagolo ba kgethwang bona ba boetse ba ka kgethwa gape mo go nang le ditshwaro tsa dikgetho kapo tsa dipolitiki ga re etse motlhala o phelang Lesotho mona re na le ba neng ba tsile ka di-reform ba eteletse pele ke mo president wa mehleng wa Tanzania ntate Jakaya Kikwete ke kopa re tle le mona Mokwena wa re butla ka hona tele ka go iseletse morao ha yenyane fela e ntse le hodima taba tsona tsena ke nyenyeletse hore na jwale ke ho baneng mmuso hore ke ka tshusumetso ya ona taba tse di etsaetseng ha ya ba hotse e bonolo ntate ba tsotho ba etsela e taba ena na kana tsa go kwetsa se sa go rameleng tsona wa tseba go puso ena e gobela ka dikola tsa puso le ka banna ba ba gore go bona tsena ba nka gore ga o ka ba sa go ke bona ba se ditsong taba ena e tla ka tsena go ya gane na tshusumetso ga ba le tshusumetso na tshabeng a tsena tshusumetso ba bona ga ena go tswa ya pele tsa ke go be dinga ba ba gore ka dinako tsohle mo go sebediseng banna ba di ba ga thusa ba go lela ka sola kana ba ba itse ba le ka so nna ha ke makalo we puso e ikgetsa dikgola tsena tse senta tayo e ba go tswa ka go go mo ba tsa tsa ka ni ke sa ya ba studio e ka ke sa ba go na go e ne ke gore ke impa ke sa ba nta ke gore e be mo ka mo go le ba o sa mo na kwa ka ka isa na se la kgetho e mo ka me ka ntse ke ke mo kwa puso go sa mo na a bua ka go fapana ke ka hanyetsa go ba mo yana le experience e fetang le ya hae ka tsara tsena ke ditaba tse sa bitsang go anda de ke kopa gore re di kobelle ora o tsotse wa thathiseletsa go dimatwa tsena tsono ntse o bua ka tsona ha ke re ke go utla fela mono bane ke ne go utlwa gore ta tsa di tsamela pela tabe eno haholo ke gohle o e botlolle gole o utlwa gore na wena te ka mo o di bonang ka teng go thongwa ha te mosisidi go tlo tshisetsa naha e molemo ofeng ntho go ke ena ntate seriti naha o tlile go ke president ya America ya reng ha e tsebe
African Union ya tseba mme le matjhabeng ya lo ma ya matjhaba ke ntse di bua ka yona go tsena go la ntšhola se tla etela le mfelo go tsabe go fa so go se di sa go se ba le go tsena ke ka ba le di statement ka go le ba botshila ke nda ka tshepela le tsa ke na ga mme ke hala ga motho go ke popala ke na le ba botshila ke nda ke la ba ke tambile di ka go mo o tla hopola ka hala se ba na le botshelo botsana na le tsa ba di ka go le ke bona ka la ba na le ke tharo le ke le sama le le go ka nnete ke rata mona temo re India le matsa matšhaba se sentse di bua taba ena bua le maAfrika e keneletse mono ha re tsa matšhaba ke wa re kenyeletse o ya re ka ba na motho ka ntsha mo ka re ha bua ka motho ka tla di ka matšhaba nda o ya le ka go kopa o di phethele ntate mo fo mo be go utlwa rena o di kwabella jwa ke ha bona ke tsa ka ke ne se ntenya mola mo pa twa le nna ha o so le mo le nna le mo ke puso ndate ya go ba di tsola ya khethu ya termino le sa hang mo ba le mo le nna ndate ke kola go tsang no ko kola go tsang le tsola ka matshane ha di go tsaya ka maya mo ko go ke kala go bona go di ya tloa sa ke ipotsa la ka tsena eo ke na itlhontlo tsenka yona ya go leka go hapa dilo ka batho ka pepe le tsana ka nnete ha kalo haebe re di o tlile mogolo wa ka ke fetele pejana hape go mo ka ke a lewa ntate mofomo